ole selle kastiga siia all. Mhm, selle kastiga. Jah, kindlasti kastiga. Kobara, pane enda kinnast kätte. Hoian seda. Aga kui sa sealt... Proovin selle... Hoian seda kast üleval pool sul äkki. Sellega ma saan isegi just niimoodi. Ripub ühe ahva üle. Toksi vähemalt, pakistavad alla tulemist. Keski. Tasad kesti tulemuse. Saan ta vastu võtta kuidagi. Ta on nagu mingi, nagu mingi vilja puu. Tead, sa pane parem see kast siia ülesse. Kudagi. Tegelikult... Äkki sa saad ta võtta nüüd niimoodi, et... Võtan siit seest välja need asjad või? Ei. Aha. See tolle. Ma mõtlen, et... Saad mul siit käe tagant kinni. Ma jätan ta siia. Ei, pane maha. Pane maha, kui me saame vaikselt. Täitsa maha, jah. Jah, hetke raastus vaikselt. Üleval sinu käe juure. Ümbert ringi hästi kõvasti kinni. Üks kokk maha enda. Ma tulen kohe alla. Aga nad nagu lähevad kohe ümber, kui parem eluase on, siis nad... Mahul on siin kõik ära või? See on juba mitu päeva rippunud siin. Lähe ära kuulunud. Thank you.